Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow!
Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga, Jan Perez, kay classmate Edwin Sistina, Ma'am Nilia Marcaida. Ohayou gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Uwebes, Thursday, petsa 29 na kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2024. Balik na po sa indong lingkod, kayang-kaya na ini, pwede na ini. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 29. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. O, day nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Ay ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kay ibang maingat bagakan sadiri ta kundi kita man sana. Iyo bakong iyo tabi topi. Ingatan tapuan sa tuyang sadiri. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan na tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang,
Bawal tabi ang kidit ha sa mga panahon pong ini. Bakong iyo tabi tope. Bawal ang kidit. Hindi magpara kidit dipisil na. Dipisil tabi maghagad ki asistensya sa satuyang gobyerno. Kaipuhan mo ki halaba o no na pasensya. Nganing makaabil ka kan mga pwedeng asistensya kan satuyang gobyerno. Kaya ang importantihon ngunyan tabi Manong Rodel Brutamonte, ingatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Bation ko daw si ining si Buraot na aga si Mano Jan Diaz na gwapo pa ako sa iya, sabi ni Rodel Brutamonte. Ay man baga kimadawg sa mo pero may kang maura. Good morning mantabi kay Meben S. Bigas Mansanaan. Gari ano maalaban si Wad Meben na board member? Si Wad Meben? Ano si Wad Meben? Mapait na board member dyan sa First District. Gari nahiling ko duman sa pigpost ni Manong Rodel. Kadakul naan mga makarandidato dyan sa First District sa pagka-board member. Kaya lang dahil man duman sungaran ko. So, ibig sabihin, dahil duman kasabay sungaran ko, dahil lamang nagluwas sa sorosurvey man lamang. Gusto man lamang sa ko magboto. Kung dahil duman nagluwas sa ko yung pangaran sa board member, saan daw maluwas ang ngaran ko? Tamadali na baga o sa rumbulan na sa namapail na kang COC. Bata ngunyan dapat sigurado sigurado alimbawa kung may line up ka dapat sigurado sumalaban talaga sabi kang kumilik bawal na dangon yan ng substitusyon, pwede nga yang sub sa basketball. Sub nga rep sa pagkandidato dahil na da pwede yan. Board member man ang gadgari si Wad Meben maski sa inbaga ngayon nakakalakop. No. Nakaabot niya sa Legazpi. Nakaabot sa nito. Pati sa Rapo-Rapo. Ano ang laban kan gobernador? No. Ay makonsuelo. Sabi ni Manong Rodel, dahil nga ako maboto dyan kay Meben Bigas. Tope. No. Arami na si Wad Meben, no? Dahil kumbinsido si Manong Rodel. Dahil kumbinsido si Manong Rodel kay Wad Bigas. Kay Wad Meben. Medyo paayusan nindo yan. No. Pagday nindo ninayo. Buburauton ka mo kaya. Ilag na da ako duman sa board member. Ay makonsuelo adi. Diyan nga ni sa 3rd district nagkakarlibon. Yaon man nagadang libon sa 3rd district adi. Diyan sa 3rd district, nagkakarilibong na kung si Saynan Malaba. Kung baga sa manok, so ilalaban da dyan, dahil nga nagpipika. Dahil nga nagpipika. O kaya kay puwanta ngayang salidahan, so dapat nagpipika. Kapag dahil ka nagpika, daw ga. No. Tana.
baka ngaya congressman ang laban ni Wadmi Ben. Naka-gobernador nga nito, nakaabot sa 3rd district, nakaabot pa sa 2nd district. Ay pangyari, oy, salamat Lord hata medyo kaya ko na. Maski kita may namamati, pahit kita. Ayo. Dakop lang kita kang turo trangkaso naman ta. Uso palan ngunyan tabi to pian trangkaso. Adi, nata daw yan tapag nauuso, nasabay man kita. No. Kaya nga ni sabi ko, nauuso na naman so, ano ito, sayaw na ano ito. So, maybe this time, si Mayben, what Mayben? Maybe this time. No. Auta gusto kong papagsayawon ka ito tabi to pe. Abi kang barkada ko, sayawan mo ngaya kan so. What maybe this time. Pipasayaw ako kay to tabi to pe. Inda. Dahil ako masayaw kan, bata aram man sa nabaganin do. Dua man sa nang sayaw ko. Dua man sa nabagang sayaw ko. Sweet sa very sweet lang. Yun lang yan. No. Ano ang mga riparo tatabig mo niya na Webes? Maray na bareta po ini sa mga taga-probinsya kang Albay. Sa probinsya sa Nagang Albay, igwa kita naman ki long weekend. Ngunya na si Mana. Di sa aga, pitya 30 na, 31 Sabado, pagpitya 1 kan September, Domingo. Yo. Pagpitya 2 tabi mga tugang, Lunes po yan, pinagdeklarar po na special non-working holiday sa Bilog na Albay. Sa Bisayan kang Republic Act number 11136. Ano yan? Simeon Ola Day. Digdi sa natabi yan sa probinsya kang Albay. Kung bako ka mo taga Albay, na puro palsok ang ilaw, ang kuryente, bako sa Indo, piyesta opisyal. Ma'am Gina Malagueño, Cavite, good morning. Long weekend po, mga taga-probinsya kang Albay. Parlakpakan naman. Ma'am Shi Maulyon, good morning. Ingat po kita ingat lang po kita, Gabo. Sige, dapat po mag-ingat talaga. Ayan, long weekend po sa mga taga-probinsya kang Albay. Simeon Ola Day sa Lunes. So, busy alkalde po kang Daraga Albay. Bali, pansamantala pong matukaw bilang acting mayor. Matapos po magboluntaryong magsuko si Mayor Baldo sa pigahampang kaining kaso. So, Vice Mayor mo na ang matukaw bilang acting mayor. Inan maura gadeta, pag may pigahampang kang problema arog kaning mga kaso-kasong ini, day ka magdulag, day ka magtago, ampangon mo pa no mo masasabi na day kang sala. Bako arog kang si pastor na siya daang may sadiri kang kinabang. Ito nagdudulag, nagtatago. Day ka ngayon kisala, lumuwas ka, hampangon mo, yang kaso mo. Iyo baga, sa korte masanan makakapagsabi kung igwa kakikaso, igwa kakisala o dae. Kung sige mo ang tago, ay day mo man mapatunayan na day kang sala. Ayaw. Ilingan ni maurag man ni si Mayor dyan sa Daraga. Suminuko. Pighampang po ining problema niya.
So road clearing na dyan sa Daraga Albay, pagpapadagos po. Sabi yan kang Public Safety Office. So, legislative building da tabi dyan sa syudad kang Tabaco, madali nang magamit. So, yaon bagay ni dyan tabi tupi sa hampang kang Siga Hospital. So, building dyan. Iyo yan so magiging legislative building. So, dyan na siguro maopisina so mga city councilor. Ayo, madali na databing magamit yan. Ang LGU Malilipot, nagbakal po kibako para databi gamiton sa panahon kang may kalamidad databi. Ako lang tabangin ng mga arog kaning mga heavy equipment pag may kalamidad baga nagbabaha man dyan. So, pang road clearing dyan sa Malilipot. Yeah. Ma'am Mihina Kompetente, good morning. Kay Kasim Luz, good morning. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reparuhon. Papitsi-pitsyunta na sa mga manungod sa politika. Ayan magayon paguro restoryahan. Bako pa so talagang hirita. Pitsi-pitsi sa nagkita ta. Pag pinunantayan, diretso na. Mga tugang alas 7:23 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidor, boarding house. Yaon na dyan ha. MBY Dormitory tabi. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, uhayo gusaymas. Ingat tabi permi. Siringman mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse kang syudad nin Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abilak kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ng Kapos Bilo Lotto Outlet adi kay Busbab dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Yo. Ay chance lamang kita maging milyonaryo. Yan tabi mga tugang, mga kabayan, ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:25 na mga tugang ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na takasudma grabe so pag-uuran o dyan sa may NCR apig declare baga kasudma na daing klase tagrabe suran. Ramon tangon yan ang magiging kamugtakan kang panahon kung kumusta mag-uuran ba o dahil na Kuantan linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Pag-asa. Shh, Pag-asa. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang mga pag-ulan dito sa western sections ng Southern Luzon, Central Luzon, and Visayas dahil po yan sa habagat pa rin or southwest monsoon. Bagamat yung mga magiging pag-ulan po natin ay hindi na ganun kalakas as compared yesterday. Samantala, patuloy naman nating minomonitor itong cloud clusters or kumpul ng ulap dito po sa may silangan ng ating bansa. Posible diyang may mabuo na low pressure area sa mga susunod na araw at pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. At kung mapapansin po natin, meron ng mga malalakas na mga pag-ulan sa may eastern portions kabilang Caraga and Davao Region. Kaya mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil doon sa epekto ng cloud clusters. Bagamat wala naman tayong inaasahang bagyo hanggang sa matapos po
po ang Agosto. Hanggang sa matapos naman po ang 2024, possible pa rin po ang 6 hanggang 10 bagyo. Base yan sa Climatology and Agrometeorology Division po ng Pag-asa. For the months of September and October, possible po ang 2 hanggang 3 bagyo. Habang pagsapit naman po ng November or December po 1 hanggang 2 bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw po, dahil pa rin sa epekto ng habagat, asahan pa rin po ang mataas na tsansa ng ulan sa western sections, lalo na sa may Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro. So asahan po yung pabugso-bugsong mahina hanggang katamtamang mga pag-ulan at minsan lumalakas po yan pagsapit po ng tanghali hanggang sa gabi. Kaya mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at lagi po magantabay sa ating mga rainfall advisories or worst case, heavy rainfall warnings. Meron din po mataas sa tsansa ng ulan in other parts pa sa mga kalapit na lugar ng Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, buong Calabarzon at natitirang bahagi pa po ng Mimaropa. Epekto din yan ng habagat. But again, inulit natin yung mga pag-ulan po, hindi naman po kasing lakas as yesterday. So meron tayong makulimlim na panahon in the morning, pagsapit na tanghali hanggang sa gabi, asahan yung kalat-kalat ng mga ulan and thunderstorms. Kahit mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha and make sure po na meron tayong dalang payong kung lalabas po tayo ng bahay, lalo na sa mga babalik sa eskwelahan at sa trabaho. At sa natitirang bahagi naman ng bansa ng Luzon, particular po dito sa may Bicol region, bahagyang maulap hanggang maulap na ang kalangitan at mas maliit na yung tsansa ng mga pag-ulan. Ngayon din sa may Nueva Ecija and Aurora. Habang dito sa Northern Luzon, patuloy pa rin ang bahagyang maulap at misang maaraw naman na kalangitan sa umaga hanggang sa tanghali. And then pagsapit pa rin ng hapon hanggang sa gabi, mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorms or mga pulupulong pagkidlat pagkulog, lalo na sa rest of Ilocos region at malaking bahagi ng Cordillera region. Asahan pa rin ang pinakamatataas sa temperatura dito po sa may Cagayan and Isabela hanggang 34 degrees Celsius. Over Metro Manila between 24 to 30 degrees. Habang may kalamigan pa rin po sa Baguio between 17 to 22 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, occasional rains pa rin po or paminsan-minsang mahina hanggang katamtamang ulan ng mararanasan for today. Epekto po yan ng habagat kahit mag-ingat din sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa ating mga kababayan sa Negros Island Region plus Western Visayas, andyan pa rin ang makulimlim na panahon na sasamahan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms dahil din po sa habagat kahit mag-ingat din sa baha at sa landslides at lagi po magantabay sa ating mga updates, heavy rainfall warnings and rainfall advisories. Habang ang Central Visayas plus Eastern Visayas, bago magtanghali, posible ang makulimlim na panahon at sasamahan din ito ng mga pulupulong pag-ulan o saglit na localized thunderstorms. Temperature naman natin dito sa Metro Cebu from 26 to 32 degrees, habang sa Palawan hanggang 31 degrees Celsius sa tanghali. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, tulad ng nabanggit natin kanina, mataas na ang tsansa ng pag-ulan as early as this morning over Caraga Region, Davao Region at mga nearby areas pa sa may Northern Mindanao and Soxargen. Ito po ay mga localized thunderstorms, so hindi naman ito magtatagal. Ngunit inuulit natin, paminsan-minsan po magiging malakas ito, no? At pagsapit naman po ng hapon at gabi, posible mag-divert naman po dito sa may western sections, sa may Bangsamoro Region, sa may Zamboanga Peninsula, yung malalakas sa mga pag-ulan, again, mga localized thunderstorms po ito at walang kinalaman sa anumang bagyo. Temperature natin dito sa Metro Davao, 34 degrees Celsius, habang ilang areas sa mga syudad po dito sa Mindanao hanggang 33 degrees Celsius naman. Simula po ngayon hanggang sa weekend, wala naman tayong inaasahang gale warning or pagtaas ng mga pag-alon. But then again, kapag meron tayong mga thunderstorms, posible pa rin umakyat sa 2.5 metro ang taas, lalo na po sa may areas ng Mimaropa and Western Visayas. Bahagyang epekto na rin po ito ng southwest monsoon. But for the rest of our country, asahan pa rin yung banayad hanggang katamtaman na taas ng mga pag-alon. Para naman sa lagay ng ating panahon sa susunod pa na 4 na araw, posible pa rin umiral ang southwest monsoon or habagat. Plus, meron tayong mga minomonitor po na weather disturbances base po sa latest TC Threat Potential Forecast po ng Pag-asa. Later next week po or earlier next week po, possible po na magkaroon tayo ng panibagong circulation somewhere dito sa may West Philippine Sea, pero eventually po ay lalabas din naman ito ng ating area of responsibility. Pero mas magmamonitor po tayo dito sa may cloud clusters sa may eastern side ng Mindanao dahil posibleng may mabuo dyan na low pressure area or possible nga na circulation at papasok ng ating Philippine area of responsibility pagsapit po bukas or sa Sabado.
Mababa pa naman ang tsansa na ito'y maging isang bagyo, subalit pagpasok nito sa ating PAR ay magpapaulan yung trough or yung extension nitong low pressure area or circulation sa may eastern sides ng ating bansa. So over the weekend, mataas ang tsansa ng pag-ulan dito sa may Samar Island, sa may Caraga region and Davao region dahil dun sa trough ng possible na low pressure area, habang ilang areas pa rin po dito sa may Western Visayas, Negros Island region, Mimaropa, lalo na sa may Palawan, plus Zamboanga Peninsula and Bangsamoro region, maepekto na rin po ng southwest monsoon or habagat. So inuulit natin, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa susunod pa na 4 na araw dito sa may Southern Luzon, Visayas and Mindanao. So kung meron kayong mga plano, yung mga magta-travels po, yung may mga certain occasions po, ay make sure po na meron tayong dalang payong or pananggalang sa ulan, habang ang Northern and Central Luzon makakaranas naman ng bahagyang maulap hanggang maulap pa rin na kalangitan, kabilang na rin ng Metro Manila, at sinasamahan lamang yan ng mga saglit na ulan, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Sunrise po natin ay 5:44 in the morning, sunset naman ay 6:10 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Butana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. No, may mga pag-uran-uran pa databi kita, Sir Lito Carillo. Kumusta sa mga tagapayahan? Sir Cassie William, kay Coach Monil Calyos, sa Kuyang Idol. Good morning. Kay Sel Nolasco, kay Sir Jonathan Mondragon, kang Ispes. Good morning po sa mga taga-TESDA. Di may mga paguran-oran padara po yan kang habagat. Pero raman databi kita kibagyo. Pasiguro lang kita permisan ang may panangga sa oran, Ma'am Sel. Baka makaarog ka sa kuya, iuranan, iinitan. Di tranquilo ang luwas. Pero medyo kaya ko na ngunya. Kaya na yan. Sabi nga ni, dahil mo nga yung pagbibihon ang namamati mo. Pag binibi mo yan, ay lalong madulo-dulo yan. Kung kaya na, talagang kayanon mo na, Sir Cassie William, tayo na yan. No. Ako na tamili nga yan may namamati. Magparalitad ka na sana dyan. Ay lamang nga kang kalilitad mo, igwa ka kipansubong. Wala ka magipansubong. Magtrabaho ka na tada ng pansubong, daan ng bugas. Yeah. Sige tabi mga tugang, alas 7:34 na. Saro sana ang bibi. Mag-BBQ ka. Ay ka nga mag-BB. BBQ nga yan, pwede pa. Dahil po magharali mga tugang mga kabayan, ma-commercial lang kita ha, madali unsa na ini. Sa pagbabalik ta, mga pag-urerestoryahan tayo. Digdi po sa lawag kan sa tuyang programa. Mabalik kita. Kong Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal,
iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan, alas 7:39 na ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindang. Madali sana yan dyan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidor na boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi kang syudad nin Tabaco. Si Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilog kang Malinaw. Si ABC President Cap Art Abila. Thank you. Yan mga tugangan mga katuwang tadig sa programa. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni Webes. Thursday na po. 29 na kita kang Agosto taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Luwayan ta ninita, pwede na. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta 41 minutos na lipas po ang 7 o'clock in the morning. Ano? Sige. So, mga naghara dit salamat ha.
Day man kita nagulpi ko di kasudma talagang day kaya. Magabat ang ubi. Sabi ni Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon. Magabat ang ubi. Day kaya kasudma. Kaya ngunyan, pigiling-hiling ko gari, pwede na. Di, pwede na. Salamat tunon. Sabi nga ni, pag may namati, dapat day mo pagbibihon takong bibihon mo yan, talagang tatambayan ka man kaya. Di kay puwanta ng balik giraray. Kudi, ano ito? Ano ito? Nadangog nindo. Nagngurub-ngurub sutol ako. Ano nangyari kay ito? Nadangog baga. Nagngurub-ngurub ang tula ko. Nagngurub-ngurub ini mana. Sa aga, Coach Monil Calyos, Sixto Pilenya, good morning Tabi. Tama ba? Sa aga, Agosto 30, mahiling nindo dyan sa Malinaw Covered Court, dyan sa Mayor's Cup Season 3, kang LGU Malinaw. So, mga media personalities, kang Albay, magkakaigwaki exhibition game. Ang kalaban kang Albay Media, so mga 40 above, so team ni Vice Mayor Abby Cargullo. Ang kalaban Tabi Chairman Jodelyn Calyo, kang mga taga Albay Media, so team nara Cons Joel ni team ni Vice Mayor Abby Cargullo, so 40 up. Ibig sabihin, so ang edad 40 pataas. O yung kalaban kang Albay Media sa aga sa exhibition game. Diyan sa Mayor's Cup 2024 Season 3. Mahiling yan si Chairman Jodelyn Calyo, madarada siyang salbabida, siguradong mabaha ki 3 points. Paano kayo ni Tabi, Chairman? Ano daw kung makadalagan ako sa agat? Bata ilingana, tigatrangkaso kita. Gari na apod kayo ni, gari natuyo na in-schedule. Dapat niya nagtrangkaso sa mga taga-Albay Media, tanganing pasawan tangaya. Di mailing po nindo sa aga sa mga taga-media. So tigahangaan nindong mga announcer, reporter, mailing tabi nindo dyan sa Malinaw Covered Court. Apoy rasako. Permi naman ako nindo nahiling. Si chairman nga ni, tisawa na sa pandoko. Ang mapagana ngaya sa uyan ngaya so mapagana kang 3 points sa team TV Media. So may rayuma. Ara man ki rayuma, ano man si chairman manapait mo yan. Kay Papa Dan Rosales, good morning Tabi sa imo. So magiriling ka mo tamagayon ng kawat. Sagang banggi. Pa-share ka mo dyan sa Malinaw Covered Court. Pitsa 30 yan. Tamang-tama, Tabi Chairman. Long weekend baga kita. Long weekend kita ngunya na simana. Digdi sa naugaring inis Albay ha. Baka Tabi so nagdadangog sa Kamsur o kung saan man kamong lugar. Long weekend Tabi, digdi lang sa Albay. Digdi lang po sa Albay ini ha. Pigdeklara po na special non-working day,
holiday po ang probinsya nin Albay dahil po yan sa observance of Camp Simeon Ola Day. Si General Simeon Ola. Si General Simeon Ola Day. Sa Lunes na yan. September 2. Alat ka, gari piyesta dyan sa... Pag September 2, gari piyesta man sa Albay District. Bakong iyo? O piyesta man. Adis-piras. Surunudan pala na de. O dyan sa Albay, minsan tigdi-declare man dyan na holiday pag piyesta. So, ibig sabihin, so, yaon dyan sa may Albay District, baka magdeklarar man so LGU dyan ki a holiday, di long weekend sinda. Puon Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Pero province-wide mga tugang digi sa Albay, holiday po sa Lunes. Kaya igwa kita ki long weekend sa mga taga-probinsya kang Albay. Ini po sa pag-obserbar kang Simeon Ola Day. So, mandated by Republic Act number 11136. So, annual observance established in 2018 commemorates the birth anniversary of General Simeon Ola Day, honoring his dedication, courage, and role as the last Filipino general to surrender during the Philippine-American War. Di long weekend kita tabi, chairman. Di kung arog kanan pahit, di mag-pusing na. Taaram taman sabi kang Pag-asa baga. Sa mga masunod na may mga pag-uran-uran pa. So dahil man kita pwedeng magpapara-schedule ki mga outdoor na rabas. May mga pag-uran-uran. Dahil man kita pwedeng ngayang swimming lamang. At madumog kita. Sige, ang ngurub-ngurub kan tulak. Ano yun eh? Anong problema mo? Nagpaparangurob-ngurob ang tulakta. Nahiling mo ng pahitay niyo. Sige, ngurob-ngurob. Sige, ngurob-ngurob. Ano daw ang gusto sabihin kay ni? Di long weekend kita ha. O sa Lunes holiday tabi. Sa probinsya sa nayan kang Albay. Ngunyan aldaw, piyesta man pala dyan sa Barangay Burabod kang Malinaw. Takasudma, nag-minsahe sa ko si ABC President Cap Art Abila. Ngaya, Sir Mox, imbitado takatapis tabaga ngaya sa mo. Yako iyo. Baysa na yako. Ta ako, day ako yako mangako. Araman sa nabaganindo ako. Dako lang nadadagit sa kuya ta. Pag may minaimbitar sa ko sa pistahan, day man ako nag-aabot. Basta yako, day ako mangako. Day ako mangako. Pero kung malugaran ako, di masulpot na sana ako dyan. Kay ABC President Cap Art Abila. Si Sir Idol Ramon Calleja nag-imbitar man. Digdi ka ngaya sa kuya tapis taman. Sus Maria Jose. Pag pinaunran tayo ni Ma'am Lisman Lapas Kapus Abalon, ano daw naman ang luwas ta? Ano daw naman ang luwas ta pag pinagbirigyan ta naman ining mga nag-irimbitar sa pistahan? Araw kening may namamati pa kita. Siyempre, kukuliton ka. Tubod-tubod niya kanunin na nga, inom na. Inom na nga ya. Delikado. Ano dan maray ko ining gibuhon ngunyan aldaw? Katapos kang programa ko,
Maray kayo ni magkaturog. Ano daw kung magkaturog kita? Tabata, siging gurum-gurum kan. Siging gurum-gurum kan tula ko. Ano daw? Ay, Jesus Maria Joseph. Maray kayo ni magpasyaro na sana. Para kung magpasyaron, karni na naman. Bata baga pigbawal na sa kuya kan doktor ang karni. Ay ka na nga magparakakan ki karni. Sir Cassie William, seafoods na sana. Sabi ni Sir Cassie William, magpadigar-digar ka sa na nga. Padigar-digar sa nada. Sabi ni Lito Carillo, i-live tabi Sir Mox para mahiling ko lamang mapalakpak man lamang ako salamat tabi sa Qatar. Iyo i-live ta so basketball, i-live ta. Sir Tolets, ila-live ta. I-live ta yan so basketball sa aga. Hilingon mo ta maba dyan ki 3 points. Maba dyan ki 3 points. Mahiling po nindo magkawat sa mga taga-media dyan sa Mayor's Cup o sa aga na tabi yan BM Ray Bragais. Uy, si BM Ray nagkaoras man na maghiling man kang programa ta. Gareyo naman ninan masunod dyan sa tabako. Si BM Ray Bragais. Kundi, may mga nagruluwas duman ha. Tama-tama yaon si BM Ray. Di ba sa aga ha? So, exhibition game kang Albay Media. Tapos, ang kalaban mi, so team nira Vice Mayor Abby Cargullo. Tapos ni Cons Jo Siriola. So, 40 above. Hilingon tamang kung makadalagan pa masinda. No. Ano daw kung available si Coach Monil sa aga, mga alas 7 gari o alas 8. Kung available si Coach Monil, kwaon ming coach. Pasiguro tang kalaban mi so team ni Vice Mayor Abby Cargullo. Mga 40 above. Kwaon mi daw na coach si Coach Monel. Coach, kung yaong katabi nagantabay ka pa, pasyaran mo kami ha sa Malinaw Covered Court sa aga. Sige, tayaon sa mga pagiribata sa Albay Media. Speaking of BM Ray, dako lang mga nagruluwas na dyan sa First District na makarandidato sa pagka-board member. BM Ray, ang aram ko sa nakaya na mga board member dyan sa First District, si Engineer na Nul Bragais, si GIO, si Attorney GIO Bungaw, iyo man sana midbid ko. Iyo man. Dakulon pala. Tayo man sa non-midbid ko, yan na duwang sinabi kong sigurado na may boto na yan. Si Engineer Nol Bragais, tapos si Attorney GIO Bungaw. Pero dakulon pa pala. Kadakol pa pala na mga board member. Basta yun sana yan ang midbid ko. So iba, No. Ayun ba ko sa pagano? Kundi nailing ko duman sa ini kaya si Manong Rodrigo para paluwas na namin ni Fake News. 10 suma board member. Diyan sa Primer Distrito kang Albay. Pero sabi ko nga ni sa Indo, duwasan na ang midbid ko. Dahil mo nga midbid sa raw? Dahil ko man ito midbid.
And basta yun sa namidbid ko. Yeah. Si ang apod kaya kay Engineer Nol, ang apod Manoy. Yeah. Si Manoy Nol Bragais. Simple yun man sa lalaknit nene. Panguris-nguris na, pero engineer iyan. Engineer iyan. Engineer ang bako yan so basta-bastahon sana. Gari classmate ini kang so bayaw ko. Ano? Classmate kang bayaw. Sabi mo na kang ako. No. Ay, pangyari lugod. Paano kaya nitabi Engineer Nol Bragais? Nabuklo lugod ako. Ay, paday ko lugod sinabi na classmate ka kang napasala lugod kita. Basta duwa sa namidbid ko na makandidato. Pero una na, kaya nga ni sabi ko sa Indo, ako, dahil muna ako matukar kang mga may plano sa politika, alatong ko na makapail sinda kang COC. Tadakulo na bagangon niya na nagruluwas, na kung sisiyan makarandidato, may makandidato nga ni dang dahil naman pwede magkandidato. Gusto pa magkandidato? No. Kumbaga sa basketball, graduate na. Pero 5 na ang foul. Pag nakalima kang foul sa 5 ba? Sa basketball, dahil ka na pwedeng kumawat. Kung sa basketball, dahil ka naman pwede kumawat, gusto pang kumawat. Ma'am Amy Makapagal, good morning Tabi. Na-miss ko sa programa mo. Paisensya na Tabi ata. Pero ngunyan kaya nun tanay ni Ma'am Mercedes Perez, good morning Tabi. Bata sabi kan Comelec na dahil nadangon niyang ki-substitusyon sa pagkandidato. Halimbawa, nag-file ako para alkalde, dapat ako na talagang malaban hanggang eleksyon. Dahil pwede na. Pag-arani na sa eleksyon, mapasalida ako sa sakuyang tugang, sa ama ko, or kung si Sayman, sa pamilya ko. Dahil nadayan ko niya. Unless otherwise nga, halimbawa, na kandidato ako para alkalde, ngaya a day before election Tabi Sir Cassie William, ginadan ako. Wag po. No. Wag po. Pwede siguro yan na may substitusyon. Pero kung daiman kikarason-rason ngayon na maatras ako tapos ipalit ko na sa nanging sutugan ko so agum ko kaya kapamilya ko, gari bako na Tabi arog kaya. Pero kung iyon nga niyan, so alimbawa, dahil mantig tuyo, inatake, nagadaan, o kaya ginadaan, pwede yan. Pwede yan. Arog sa nagari ka ng pwede. Narahay ka na Tabi Sir Mox. Medyo may okay na Tabi, Madam, Ma'am Perez, Ma'am Mercedes Perez, okay na pagmati ko. Dahil ko naman kaya kay puha na ipagpaparahigda pa ini. Para higda kita kaan, lalo lugod na masasanay. Hayaan natin na mamroblema man sa tuya ang problema. Pinirita na ta, pwede na ini. Kundi sige pan ngurub-ngurub kaning ano ko. Iyo yan Tabi. Kaya ako habo ko pa magtaram na. Niyan mga makarandidato. Dipisil na. Abo ta magpara paluwas ki fake news. Kung sige kitang paluwas ki mga makarandidato,
na dahil pa man nakakapail kan sa indang sertipiko di kandidatura, nagpapaluwas na kita tapos dahil man pala nagpail, magiging utikon kita kaan. Baka ngayon tabi Sir Cassie William. Kaya pasiguro na ako, pero itong duwan natin sasabi kong mga board member dyan sa First District, sigurado na ito, mapail ito kan sa indang kandidatura. Pero yung man sa itong duwaan midbid ko. Pero dakol daa ang mga kandidato. So dakol na baga, nagluluwas ko di. Dahil pa sigurado, taigwa pa ki sobra sa rumbulan. Mapail baga kang COC sa October pa. Sa Oktubre. O di, sa Domingo, September na, nagwa-warm up na nga ni Susi Marichan. Nagwa-warm up na si Susi Marichan. Nag-stretching na. Di, alat-alaton ta na sana, tabi. Kung saray-say man ang gadiyan, dipisil na magpaparataram kita ngunyan. Tapos dahil man sana pala nagkandidato, maluwas ka na, utikon kita. Magiging utikon kita kaya pag magparapaluwas kita. Pero yan mga nakukuata nga si Arog niya kaya ni mga kandidato. Yan sa mga sabi-sabi sa na yan. Sa mga sabi-sabi sa na. Kaya nga ni, pag-file kan COC, duman kita. Duman tayo papaabot sa Indo, sa mga parantabay, tanahon ang mga opisyal nang nag-file kan sa Indang COC. So mainot mo na sa pag-file, pero dahil nangangahulugan na pagkatapos kang pag-file ninda kang COC, pwede na sila magkampanya. Dahil pa pwede. Ngunyang pwede. Pwede pa sinda mga kampanya ngunyan. Nata, mag-upama sinda kandidato. Iyo baga supig sasabi kang kumilik. Nangunyan, na dahil ka pa nakakapag-file kang sa imong COC, pwede ka magkandidato, magkampanya. Taday ka pa man kipigbabalga, ano man pigbalga mo, naday ka pa man nga ni naka-file. Baka, pwede ka ngayon magdyan sa mga harong-harong, sa may gadan, may mga lamayan, birthdayhan, okasyon, o nangungumusta ka sana. Hindi ka man nangampanya. Kundi, pag naka-file na kan sa indang COC, ang advantage digdiso, mga nakaposisyon. Si nakaposisyon, advantage din dayan, talimbawa magduman niya sa pistahan. Obligado mga opisyal, mga incumbent. Pero sa mga bako incumbent, madidipisilan. Taday pa man pwede magkampanya. Yan ang advantage kang mga nakatukaw. Pati sa indang rekursos, sa indang apod ka ini, mga apod ka ini, resources. Ang resources ninda, magagamit ninda sa gobyerno. Nga tamat, tubudo ka mo sa mga incumbent, sa mga nakatukaw ngunyan, magastos daw ang kisadiri nindang pira, halik mismo sa indang bulsa. Istoryahin na ngaya ko pa ay. Karing eday lamang ngaya. Narayun, kaya lamang ang pagtubod ko na si mga nakatukaw, sa mga nakaposisyon, magastos ang kisadiri nindang pira. Tubod niya. Di ba? Siyempre, ang gagamitong kanso sa gobyerno. Kami ang nagkaposisyon. Di ba? Yan ang advantage dyan. Nagagamit so resources kang gobyerno. Pero kung so dae, di alaton manin dumo na kamuman ang tumukaw. Baka, man sa nakayan, ang politika. Sabi nga ni, weather man sa na yan. Ilingan ang ngunyan nindo so tiga-apod kay itong team unity bakon nagkawara sa kwasak na ngunyan. Ang politika da talaga dahil kipermanenting kaapil, dahil kipermanenting kabarkada. Sa politika, puro sa napang personal na interes. Kaya kung gusto mo makibarkada, bako sa politiko. Tayan,
Pag buminalyon, tuminambling anduman sa ibong, ika ang nawalat. Bago ngayon tabi, sermon na kalya. Happy Fiesta sa mga taga Burabod. Marita sabi sa kuya ni Kapa Art Abila, ngayon sir, mamaray ang panahon kan sa aga. Yung manangga, guminayon sa panahon ngunyan tabi sermon. Pinagbigyan sa pista dyan sa Indo. Takasudma baga, grabe suran. Sundo mga alauna suran kasudma. Puun aga. Daing puknat kiuran. Ngunyan, pinagbigyan man sa pista dyan. Kaya magayunon ngayang panahon. Gari magayunon nga magpatuwal-tuwal. Magayon nga magpatuwal-tuwal. Kaya lang, nguni, tinamaan kita tabi, sermon kang tinamaan kita ki apod kay ni, ki tranquilo. Bata, ang tama pati sa kuya, so day baga akong pangnamit. Gari ako COVID ini. Pero may pamarong ako. May pamarong ako ta. So, pag COVID baga, day ka dakipang lasa, day ka kipang parong, day ka kinapaparong. Binalo ko, nakaparong man ako. May napaparong ako. Pero, day ko kipang namit. Day ko kipang namit. Baka taod-taod kayo niyo. May manamitan na ako dyan kay sermon. Patay tayo dyan, sir. Patay na naman tayo dyan. Gari sabi ko, gari ako mapadigar-digar ako, sir. Sabi sa katanduanes, sermon, ano daw tabi sermon kung mapadigar-digar ako pagkatapos kang programa ko? Sabi sa katanduanes, padigar-digar nga. Sige, happy fiesta na sa natabi sa mga taga Burabod. Kay Kapitan, kay ABC President, kay Sermon, dyan sa pamilya Kalyiha. Good morning tabi sa Indo. Alas 8:08 na tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break mo na kita ha. Sa pagbabalik ta, pag-urulayan ta pa ng mga nakalinyada. So, Vice Mayor kang Daraga. Inan mga masyurtyadi. Dapat talaga igwaki ngayon buro vice mayor, pasiguro ka, mag-vice mayor ka, tapos sutap na chair kagawad. Pag nabakante ang posisyon, di ka mo ang masalida. Yaw niyan sa ining Local Government Code of 1991, pag nababakante ang posisyon, masalida sunod. Ang apot, pag ang congressman, taday man bagang vice congressman, sermon, pag nawara sa congressman, sisiyan matukaw. Taday man ba ki vice governor. Taday man ki vice congressman. Yan ang hapot. Pag nawara ngaya sa congressman, sisiyan matukaw. Taday man ki vice congressman. Mari ang mayor ta may vice mayor, may press kagawad, o ang governor may vice governor. So congressman, day ki vice congressman. Si say doon makasimbagkan kung si siya limbaw. Kung nawara ngayon si congressman, si siya matukaw. Sa pagbalik ta daw yan, ha? Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan
natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasata, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638-874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan sa programa alas 8:17 na tabi. Chanor Kapos, good morning. Kay Chued, dyan sa Labnig. Alas 8:17 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madali yun sa na yan makuha dyan yan sa along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding out, MBY Dormitory na tabi ka mo, safe na safe po ka mo dyan. Siringman ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursecan Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilos, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Kay Boss Bob, good morning. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita ni Webes, Thursday, pet sa 29 na kita kang Agosto taon 2024. Fiesta dyan sa Barangay Burabud. Kang Malinaw Albay tabi, pading Boss Rene Realizan. Happy fiesta po sa mga taga Burabud. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano papigalata, doro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:19 na. Huni palan nganing makatabang kita sa pagdiseminar kang tamang impormasyon. Duman po baga sa mga naghahagad ki medical assistance. Medical assistance dyan sa ospital, lalo na dyan sa Kopi Hospital. Good morning kay Tita. Sa mga doktor dyan, kay Dr. Clyde, kay Dr. Mark, kay Dr. Joe, sa mga gabo sa doktor dyan. Dyan sa Kopi Hospital, good morning tabi sa Indo. Igwa dyan kimaep, tapos igwa dyan pwede nindon dulukan, so kay Kong Joey Sarti Salceda, tapos sa AKB, sa Ako Bicol Party List. Ngunyan, bago palan ka mo magpasiring dyan sa social services kang Kopi Hospital, kay puwan palantabi Boss Rene Realizana, duman mo na kamo sa DSWD. So mga naghagad po ki medical assistance, tanganing dahil na kamo magpabalik-balik pata, grabe ang ibuno mananggad na oras. So, dapat umamay po kamo dyan sa DSWD, dyan sa Siyudad kan Legazpi. Ma'am Nancy Bertes. Dyan pa sana sa DSWD, ang maghapon mo dyan, ubos. Mapila ka, mahalat ka, basta ang naghapon mo,
Kaipuhan mo tabi na magtiyaga para ka sa na maka-avail kay itong so medical assistance na pigtatao po kan sa tuyang gobyerno. So talagang masakripisyo ka talaga tabi tiya, no? Pobre, siyempre pobre, dahil man kita ki ibang makuhaan na pambayad sa ospital, kundi so tabang kan sa tuyang gobyerno. Takong igwas kita kipirak, dahil kita magparatyaga dyan na magpaparapila dyan. Uyug-uyugon mo magpila ka maghapon. Mapila ka maghapon, tapos grabe ang supunaw, sugabos. Ang masapar mo dyan. Pagkatapos naman kan, madumang ka na naman sa saro. Taday may ito nagkukuber gabos. Halimbawa, may bill ka ki dakol. Matatausan na dyan sa imo sa DSWD. Siguro, mga 1/4 siguro. Tapos maduman ka na naman sa saro na ahensya. Nganing mag-apply ka na naman para makaabil ka naman ki asistensya. Mapila ka na naman. Kaya tabi, irak man talaga kang pobre. Akunta na yan, pobre kita. Kung mayaman kita, di kita magpaparapila-pila dyan. Sus, kung maghapon ka kikapipila dyan. Kung di panunta yan, pobre kita. So, iyan pala ng proseso tabi, para dahil na ka mo magparapabalik-balik, pasiring mo na ka mo sa DSWD. Kung mapipwede, sa mga MSWD mo na ka mo dyan sa munisipyo nindo. Tanganing maigiya ka mo. Aputo nindo kung anong proseso. Para di ka mo magparapabalik-balik, tapag kulang ang papel nindo, kulang ang daradara nindo, mabalik na naman ka mo, tapos mapuon na naman ka mo sa pagpila sa puon. Ma'am Nancy Bertis, good morning tabi. Pa-shoutout na tabi. Naman po ako. Always po idol kita. Sabi ni Ma'am Nancy Bertis. Salamat tabi, Ma'am Nancy. Taga saan si Ma'am Nancy Bertis? Gari sumadi ko ini. Si Ma'am Tesman pala nito. Si Mading Tesman pala nito. Good morning tabi. Salamat tono na. Ayun na tigisabi ta. Na alimbawa, takadaklan baga, nangangaipo kita ki arog kayan. So, mas magayon kung magdyan mo na kamo sa indong Municipal Social Welfare and Development Office, dyan sa MSWD. Nganing, mai-assist ka mo kung ano ang dapat nindong darahon, mga requirements, para po sa raruan sa ng paglakaw nindo. Takon madalagan tulos ka mo duman sa Legazpi, dahil man ka mo ki-referral o kaya dahil man ka mo ki anong dara, mabalik na naman ka mo, tagadan ka mo duman ki-referral o kung ano-ano pa, mabalik na naman ka mo. So oras nindo, so gastos nindo, so pagal, o nagabos. Kaya ako i-advise ko kamo, na makipag-coordinate mo na kamo. Halimbawa, so may mga nagkaka-hospital, taday taba ng pigtutuyo na mga hospital ang saro sa membros kang pamilya, tataba-tabaga pag may na-hospital kita, apektado kita gabos. Bakong iyo? Taga Bulacan po, pero nagmula po ako dyan sa Bakakay, Albay. Wow. Sige tabi, Madam Nancy Bertis, ingat ka tabi dyan. Nyaong ka dyan sa Bulacan. Dahil ka na mauli sa Bakakay. Mapiestaman sa Bakakay, ano? Mapiesta sa Bakakay ngunyan. Gari piestaman ngunyan sa Bakakay. Kundi ako nasasala. Piesta sa Bakakay ngunyan o sa aga? Gari piesta sa aga. Gari mapiestaman sa Bakakay. So, makipag-coordinar mo na tabi ka mo hata. Minsan mahira ka sa mga nagralakaw. Bata, pobre na. Maski nga ni pamasahe dae. Papos pabalik-balik kong kapata. Ang kaipuhan baga sa gobyerno, dapat kumpleto ang papilis mo. Takon ba ko kumpleto ang papilis mo, kaipuhan mong magbalik talaga, dapat kumpleto yan.
Yo. Kaya sus Maria Josep talaga tabi sermon pag pobre ka. Kahira ka. Yo. Pero tama yan na prosesong yan na talagang day basta-basta magtao. Ang importante so talagang so kumpleto ang papilis. Nga ninday man mahukus-pukus. Yan, basta magdara ka mo ki alawigo na pasensya. Sa paglakaw ki mga arog po kayan. Dipisil ang igwa ki pigataman baga na so mga gurang, arog kaan, mga naghihirilang na. Pati ang bilog na pamilya apektado. Apektado. Stress siguro kaya siguro ako biyo ako tigkaralintura kasuod kasusarong aldaw pa dahil po siguro sa stress man. Pero dapat kay puwantan labanan yan. Dahil ta pwedeng magpadaog dyan. Kaya tabi share ko sa indo ta nganing kung kamuman aram na nindo kung ano tabi ang gigibuhon nindo ta irakman. Irakman na papabalik-balik ka mo tapos mabuno talaga ka mo ki oras para magpila. Tabakusan na ka mo ang nangangaipo. Kadako lang nangangaipo. Dako lang nangangaipo. Maka-avail sa na kaya ng mga programa kang gobyerno. So, dapat tabi bago maglakaw, siguraduhon nindo na kumpleto ng mga papel nindo. Makipag-coordinar ka mo dyan. Tangani po sa raruan lakaw nindo. Takong magpapararabasan na ka mo na day man nindo aram. Irak man tabi sa indo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Okay, sige. Alas 8:28 mga tugang. So, Vice Mayor kang Daraga na si John G. Ausian mga tugang, official na po muna nga nagtukaw bilang acting mayor. Acting mayor kang Daraga matapos tabi na magboluntaryo bagang magsuko si Mayor Carwin Baldo duman sa Kamalig PNP para po sa pigahampang kening 2 counts of murder. Kasong 2 counts of murder. So, sabisa po yan kang Section 46 ng Republic Act 7160 o kaya ini pong Local Government Code of 1991. So, may vacancy. Narumduman ko man kini sa man ng munisipyo dyan kayo sa Malinaw. So may nabakanti man baga kay itong mayor. May nagtukaw na acting mayor. May acting mayor. Tapos sutap na chair na kagawad na municipal councilor. Iyo man ang matukaw bilang vice mayor. So arog kayan. Law of succession na pigapod. Iyo pag nawara ngaya so pamayo, so executive, so vice mayor ang matukaw. Ngunyan, pag sa bakakay iyo man baga, di ba? Bakakay. Nagadan sa mayor, nagpalit sa vice mayor. Tapos, so kagawad man, nag-elevate, nagtaas man. So, yun man ang nangyari dyan sa bakakay. So, vice mayor po, in the absence of Mayor Baldo, dahil po sa may pigahampang siya, so ang mapadalagan mo nangunyan kang LGU Daraga, iyo po ang sa indang Vice Mayor. Tapos, ang top notcher na municipal councilor, siya naman mo nan magiging presiding officer. So ngunyan, makulang kisarong municipal councilor. Yan ang abangan ta. Yan ang abangan ta sa mga susunod na aldaw, mga masunod na aldaw. And aramon ta kung
ano nang pinaka-latest kay Mayor Baldo? At tagari naghahalat pa si Mayor Baldo o naghahalat pa sa tuy mga otoridad kang court order taduman pala ini sinaangat na kaso sa Manila. Bako na digdi sa RTC, digdi sa Legazpi. Duman sa Metro Manila. Kaya mahalat po kay order kung saan dadarahon ang alkalde po kang Daraga Albay. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:31 tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. Igwa kita kinaipit pang commercial. Ilog ta na muna. Ilog ta na. Sige, ilog ta na muna. Mabalik po kita. Uni mo na. Tuloy kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Alas sige tabi mga tugang alas 7 o kaya alas 8:36 na. Ano alas 7? Alas 8:36 na. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siring man na oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glen Daong Bunggao. Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Burze, kay Cons Irene Morales Pahot and Mayor si Capos Bilo, kay ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Nang-imbitar si ABC. Salamat no. Balik po mga tugang Manimok Saya po ini si Mr. Hulbutana. Webes po kita ngunyan. 29 kang Agosto taon 2024. Liwat ha, imbitaran ko tabi ka mo sa aga. Igwa ki exhibition game ang Albay Media. Ano? Albay Media ang makakakawat kang mga taga Albay Media. So team nara Vice Mayor Abby Cargullo, so 40 above dyan sa Malinaw. Exhibition game dyan po sa Mayor's Cup Season 3 kang LJ yung Malinaw. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita. Sige. Dali ha. Sige taso mga pagiriba. Okay, nag-aapot na. Okay, sige, saga na yan ha. Biyernes. Taman-tama, yaraon man sa Mayor ka. Ini ang pagkakataon na makakorokay-restoryahan man lamang. Makakorokay-restoryahan man lamang kan mga taga-media. So mga opisyalis kang apod kini kang Malinaw. Ka-orkestoryahan man lamang. Siyempre kay Mayor Shi. Ano ni? Magayo na bareta. Ito na ha. Sandali. Ano ini? Sandali ha. Igwadigdiki piga official awardee Honorable Mayor Cheryl Capos Bilo. Sinag ng Sinag ng Kapatiran Award. No rin ini. Human Golden Seal of Excellence in Good Governance, Outstanding Mayor of the Philippines. No rin tabi ni Honorable Mayor Cheryl Capos Bilo. No rin ang awarding ka initabi. Ay maray saro po sa mga awardee ang alkalde kang Malinaw. Sa Human Golden Seal of Excellence in Good Governance, Outstanding Mayor of the Philippines. Mayor Cheryl Capos Bilo kang Malinaw. Official awardee. Yugon mo yan. Saro sa mga awardee, mga tugang, si Mayor Shi Capos Bilo. Yugon mo yan. Sige. No rin iyan. Sa September. Taman-tama ini, tabi, Boss Bob. Taman-tama ini. Orkestoryahan ta sa mga taga-media. Sa September 8 pala, ang gigibuho na awarding. Yugon mo yan. Congrats.
Sabi ni Sir Cassie William, congrats tabi, batch mayor. Ay, kabatch mo si Mayor si? Ha? Sige. Yung gun mo yan, may maray pala na barita, no? Makog mapag-arog kayo ni na ang sa imong alkalde, saro sa mga maurag na sabi digdi an human golden seal of excellence in good governance, outstanding mayor of the Philippines. Maurag. Ayo. Yugan mo ya. Sige daw, tama-tama. Makorkestoryanta kayo ni si mayor. Magayon din yung barita para sa mga taga-Malinaw. Ayo. Korkestoryanta kayo ni si mayor. Minalog pa sa na kaya. Pasensya na ka mo. Minalog pa sa na kaya ni. Official awardee Honorable Mayor Cheryl Capos Bilo kang Malinaw. Yo, sige. Sinag ng Kapatiran Awards. Okay, sige. Congrats in advance. Sa September pala. No? Sige, tama-tama ini. Re-restoryanta lamang ini. Tayaon man si Boss Bob. Ang manager kang pagkani Albay Media si Boss Bob. Iyo. Ang pangunta lamang Boss Bob sa mga taga Albay Media. Re-restoryahan lamang kita. Iyo, long weekend mambaga. Ang kawat sa aga Biyernes o pag Sabado dahil mangkilaog, Domingo dahil Lunes holiday. Iyo. O di restoryahan lamang kita. Yo. Magayon din timing bagay ni timing ng ganun timing ini tabi Boss Bob. Gibuan tatulos kibarita. Yo. Basta ako kay ni may in charge ako kay ni tabi Boss Bob. Magistoryahan kita ha. Istoryahan kita ta igwa naman kita dapat na strategy ngunya na ano. Yo, okay na. Dahil na pag-uron sa on-air. Yo. Digdi kita sa iba pa niya itong pag-re-restoryahan. So, legislative building pala ang tabi kan syudad kan Tabaco. Ang sabi, madali na databing magamit. Ito yung bagang sa hampang kang Siga Hospital. Igwa dyan ki-building. So, kang pag nagde-Desyembre baga nga ni, igwa dyan ki mga dekorasyon na pwedeng puro pasyaran. So, building dyan na dakula, iyo po yan ang legislative building kang syudad kan Tabaco. Ang sabi, mga tugang, bago databi magtukal, ining taon 2024, posible databing magamit na ang legislative building kan syudad nin Tabaco. Sigon niyan kay Councilor Attorney G.I.O. Bungaw. Sinabi databi mga tugang ni Mayor Crisel na dapat na databing makalipat sa maabot na Disyembre ang mga legislador o para mas mahiwas na databi asin mapresko na po ang sa indang lugar para sa bago nindang opisina. So mga miyembros kan sanggunian bayan. So mahiwaso na yan. Duma nagigibon sa indang sesyon. So kada city councilor may sarong kwarto man garing opisina. Magayon na, mahiwas na. So magiging separado na ang sa indang opisina. Bako na dyan sa City Hall, kan Tabaco, kundi dumana sinda sa legislative building o yaw din dyan sa anong barangay nakakasakop kang Bangkilingan. Bangkilingan. So sabi digdi mga tugang ni Attorney City Councilor G.I.O. na bago okuparon databi ang mga bagong opisino, dapat igwa databi muna ki mga office equipment. Arog kan lamisa, bangko, asin iba pang gagamiton sa sendang opisina. Na asikaso na databi yan sa masunod na sesyon. Next week. Yan niyan dyan sa Karangahan Boulevard, Bangkilingan, Tabaco City. Yang bagong legislative building. Alos pirang taon naman yan. Kaipuan naman sa napalan sa mga sa opisina.
office equipment, arog kan mga lamisa, bangko, asin iba pa. Para magamit na dakang mga city councilor. Maswerte so, mga masunod na city councilor kan Tabaco, kung halimbawa sinda apod kayo ni, swertihon na manggana. Swertihon na manggana sa 2025 midterm election o di bago na sa indang opisina. Bago na sa indang opisina. Sabi ni Ma'am Mirna Rielobit, "Good morning Tabi Sir Mox, ang ganda naman ng balita mo tungkol kay Mayor Shi Capos Bilo." Yugod mo yan. Marites Molina, good morning Tabi. Kay Manong Cyrene, good morning. Ingat Tabi dyan. Maray na aga Tabi, sige, ingat ka sana dyan sa lugar mo. Di sige ha, aramon tayo na detalyes na yan. May magayon na bareta dyan sa Malinaw, sa mga awardee. Ang alkalde po nindo, dyan sa Malinaw. Yugon mo yan. Pisil baga. Pambihiran mga award na arog kaya. Official awardee ang sa indong alkalde dyan sa Malinaw. Sa Sinag ng Kapatiran Awards. Ni Mayor Shi. Yugon niya. Sige na tayo Ara ka restoryantan mga saro. Ara restoryan kita kaya. Okay, sige. So, sabi ko na nga ni, magiging maswerte so mga magiging city councilor igwa na sinasadiri manindang building. Bako arog dyan sa City Hall na udo man sa indang sesyon sa 4th floor yata, 3rd floor yata yun. Alang kawon. So, kada city councilor, igwa man ki opisina. Ayos garibaga sa Senado. Ngaya opisina ngayon ni Senator Manimok Sulbutana. Duman niya muna mo sa opisina ni Manimok Sulbutana. So igwa siya kada city councilor may saro man na kwarto. So duman na sinda magsisesyon kung ano pa man. Magiging separado na sa mga legislator kan syudad ng Tabaco. So bago matapos ang taon sa Disyembre o baka magamit na. May mga kulang na masana so mga office equipment na masana ng kaipuhan. Siguro mapresko na duman. Siguro kaipuhan manggirari so mga aircon. Bako naman baga kita sanay sa mga ordinaryo sana kaipuhan ta na permi man may aircon. Bako mainiton baga ngaya. Di yan. Magagamit na databi iyan databi ang sasabi ni Mayor Crisel kay Attorney Gio Ongbongao. Okay, good luck. So sana mga masunod na city councilor kan Tabaco, sigurado nindong gumarana ka mo. Tanganing makaopisina ka mo dyan sa bagong building na. Taining ang sumanga maggraduar ngunyan, ano pa man, tapos patapos na sinda. O kamunan makakabuhay na mano kaya na legislative building na iyan, sumanga manggagana sa 2025 midterm election. Kaya pasiguro ang tabi nindo na gumarana ka mo dyan sa syudad kan Tabaco. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Sa bagay sa aga, schedule ta daw si Mayor siya di. Ako rin istoryan, tamanungod kening award na ini. Schedule ta siguro sa aga si Mayor. Tama-tama sa aga, maprograma baga mo na kitang aga. Taapon pa man, banggi pa man ang kawat. Banggi pa man ang kawat, di sa aga, pagprograma ta, korkestoryan ta si Mayor si. Makibarita kita kining award na makukuha niya. Makikistoryahan kita kung anong klaseng award ini, tapos kung ano ining matatanggap na award kang alkalde kang Malinaw Tabi, Ma'am G. Balyaran.
Kay Ma'am Ninya Yaw, good morning tabi sa imo. Sa mga parantabay niya to. Paki-share na lang kan sa tuyang programa. Advance happy piyesta man sa mga taga Bakakay. Piyesta pa lang sa Bakakay tabi Boss Bob man. Dahil ta na maraman kung saan kita madalagan. Nakulbag ang imbitasyon. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano daw ngaya kung paitunta ngaya magulay-gulay sa nangaya kita. Pwede na sa aga pagkatapos kang kawat, busbab. May gulay dyan. Pagurarampangan ta. May gulay, pagurarampangan ta pagkakawat, tapos ore-restoryahan. Tapos ika nang bala ki Manong Rodel. Aram mo na kung anon bulong ki Manong Rodel na Brutamonte. Sigurado yaon iyan. Dahil man ang makapasyot, tayo ba man ang pigpapasyot ka? Dahil nga ni nakakakuang agumon. Magpasyot pa. Dahil nga ni nakakakuang agumon, magpasyot pa. Aram mo na tabi ang Boss Bob kung ano ang toyo kayan dyan. Dahil sana magkaturog naman dyan sa luwas kang opisina. Sabagay, pwede magkaturog Sabado baga kinagahan. Dahil magki-opisina. Pabantayon ta lamang naman kang munisipyo. Diyan ta naman paturugon. Diyan ta naman paturugon. Pabantayon ta kang munisipyo. Ta Sabado man. Kinagahan baga. Tapos pag Sabado, 31 na. Pag 1, Domingo. Pag Lunes, 2, yan. Holiday. Kaya igwa kita long weekend kita ngunyan digdi sa probinsya sa nakang Albay tabi kasi pigdeklara ang Lunes September 2 na holiday. Holiday po yan digdi sa nasa probinsya kang Albay. Pero kung bago ka mo mga taga probinsya kang Albay, may laog tabi ka mo bako yan holiday digdi sa natabi iyan sa probinsya kang Albay ang holiday sa Lunes September 2 ta holiday tabi yan. Sarabot kita kaya bala ka na tabi Boss Bob kay Manong Rodel. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Happy Fiesta po kay ABC President Cap Art Abila dyan sa Burabod, Barangay Burabod kang Malinaw. Kay Sir Idol Sermon Bandula tuloy. Sermon Calleja. Happy Fiesta ma. Daw si Sermon na Bandula. Na si Sermon Bandula na girom-girom Happy Fiesta kay Sermon Calleja. Gari kung swertiyon kita, baka may kaiba kita dyan. Sermon. Saluba. Kung pagketo, kung malugaran ito, pagibata. Happy Fiesta na lang po. Iringat po kita. Kuha na lang kita 5 minutos tabi bago mag alas 9. So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita ni Nuebes. Hapit sa 29 kang Agosto, taon 2024. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa, syempre yaon po dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylene, Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse Tabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan po sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Boss Bob. Salamat. Sa ngaran po ni Dogabos, mga tugang mga kabayan sa mga parantabay niya to, paki-share na lang po kan sa tuyang programa nganing mailing man po kang iba.
O saga baka makaistoryanta si Mayor Shi, ano? Ang malinaw. Tabay po kamo 7 to 9 sa aga. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Adios amigo, saga naman kita mga tugang mga kabayan. Digdi po sa programa. Ingat po kita. Bye-bye. Thank you. Serbisyo asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.